بسم الله الرحمن الرحيم نن به مونږ د خپل اولنی ویډیو لیکچر آغاز کوو د کلاس 6 لپاره کلاس زمونږ سره د کلاس 6 او سبجیکټ زمونږ سره میتھمیټکس سبجیکټ زمونږ سره میتھمیټکس ته او کلاس زمونږ سره د 6 ته نو پدې کې اولنی یونټ زمونږ سره د یونټ 1 فرست یونټ چې ده هغه د زمونږ سره سیټس فرست یونټ زمونږ سره ده سیټ په بوک کې په پیج 1 باندې دا زموږ سره اویلیبل دی د یونټ نوم دی سیټس په دې یونټ کې به مونږ د سیټ متعلق ډیسکشن کوو د سیټ ډیفینیشن به ډیسکس کوو د دې نه علاوه ایلیمنٹ آف ا سیټ کارډینلټی آف ا سیټ او ټایپ آف سیټس خو په دې اولنی لیکچر کې به زموږ سره د سیټ ڈیفینیشن ہی ایلیمنٹ آف اسیٹ ستوئی او کارڈینلٹی آف اسیٹ نا مطلب بزمنگ سائی نو رازو باقاعدہ آغاز کو دا سیٹ تا ڈیفینیشن نا نو انگلش کی دا سیٹ ڈیفینیشن منگا پدی الفاظو کو دی کلیکشن آف ویل ڈیفائنڈ اینڈ ڈسٹنگ آبجیکٹس از کال سیٹ یو پھر ہوتا بیا ہوا کی دے دی کلیکشن آف well defined and distinct object is called set uska de definition ta mango guru no pa de definition ki three words di zamu sara aga words zamu sara da di collection well defined and distinct us collection mung sa to ayu collection mung ayu majmu'e ta ya ijtimata sa sizuna mung rayu ze ku na ita manga collection ayu da sizuno majmu'a بل زمونږ سره دی ویل ڈیفائنڈ مین واضح او بل زمونږ سره دی ڈسٹنک مین مختلف نو که دی ڈیفینیشن ته مونږ ګورو نو په دې کې دا درې ټرمز دی دی کلیکشن آف ویل ڈیفائنڈ اینڈ ڈسٹنک آبجیکٹ از کالڈ سیٹ نو د دې مطلب دا شو چې سیټ د سیزونو اجتماع ته وایي خو کومه اجتماع هغه اجتماع چې په هغې کې کوم سیزونه رایوځای کیږي نو چې هغه واضح وي ویل ډیفاین وي او ټول د یو بل نه مختلف وي اردو کې مونږ داسې هم ویلی شو واضح او ور مختلف چیزو کې اجتماع کو سیټ کہتے ہیں نو سیټ زمونږ سره څه سیز دی د سیزونو مجموعه خو کومه مجموعه هغه مجموعه چې په هغې کې کوم سیزون رایوځای شوي نو چې هغه واضح وي هغه مونږ پیژنو د هغې په باره کې مونږ ته 100% علم وي او ټول د یو بل نه مختلف وي نو دغې مجموعې ته مونږ څه وایو سیټ په روزمره زندګۍ کې د سیټ مونږ ډېر شی مثالونه ورکولی شو لکه یو سمپل اگزامپل به زه درکړم سیټ آف بکس فار گریډ 6 د کلاس 6 د کتابونو سیټ نو مونږ ته پته ده چې په هغې سیټ کې به زموږ سره د انګلیش کتاب وي د اردو کتاب وي د ساینس کتاب وي د میتھس وي د فاک سټڈی کتاب وي د اسلامیاتو وي دغه شان که مونږ وایو چې سیټ اپ جیومیټریکل انسټرومنټ یا سیټ اپ جیومیټریکل ټولز نو په هغې کې مونږ ته پته وایي کله چې کمپاس وي پکې رولر وي پکې پروټیکټر وي پکې سیټ سکوئر وي پکې داسې مونږ ډېر شی مثالونه نور هم اغستی شو به هر حال مونږ به راځو سیمپل مثالز به زه تاسو له په دې لیکچر کې لږ وړاندې درکړم خو سیټ چې دی نو هغه زمونږ سره درې ټرمز دي ویل ډیفاین مینس دیر از نو ایمبیګویټی اباؤټ دیم ڈسٹنک مینس آل دی آبجیکٹ ان ا سیٹ مسٹ بی یونیک اینڈ ڈفرینٹ اینڈ نو آبجیکٹ شوڈ بی ریپیٹیڈ اس سیٹ چې دی هغه مونږه ریپرزینٹ کوو په څه باندې نو دا خبره به یاد ساتو نوٹ دیٹ ا سیٹ کین بی ریپرزینٹیڈ بائی کیپیٹل لیٹر آف انگلش الفابیٹ سیٹ چې دی هغه عموماً مونږه ریپرزینٹ کوو په کیپیٹل لیٹر آف انگلش الفابیٹ کیپیٹل اے کیپیٹل بی کیپیٹل سی کیپیٹل ایکس کیپیٹل وائی کیپیٹل زیڈ نو عموماً سیٹ چې دی هغه ریپرزینٹ کیږي په کیپیٹل لیٹر آف انگلش الفابیٹ او د دې ایلیمنٹس چې دي نو هغه په سمال لیٹر آف انگلش الفابیٹ باندې ریپرزینٹ کیږي دا یو دوه سمپل اگزامپل مونږه په سیټ اغستی دي سیټ اے هیونګ ایلیمنٹ 1 2 3 4 5 سیټ بی هیونګ ایلیمنٹ اے بی سی اینڈ ڈی که تاسو دلته وګورئ نو د دې دا
element chi da manga small letter of English alphabet aw set chi manga denote kade de ya represent kade de na ga manga pa capital letter of English alphabet pande represent kade de tik de ji no da set definition sa sho che haga majmua che haga wazeh aw da bal na mukhtalifi no da majmua ya da ijtema ta manga set wayo da yo do sample example pita sulah humma dar kal da din ilawa ta sta mai par uzmara zindagi ki manga hum wele sho da kitabuno set the logo set yada se noor hum par discussion ki zamanga par uzmara zindagi ke the set mutalliq ko khabar razi was manga lag makh ke balad shu element of a set manga satawayu ya element of a set the yo set element chide aga ba manga represent ka usanga chida da de set sara taluq sati usang taluq sati pa de next topic ki bazamanga da de mutalliq discussion hi ha element of a set nudal tamang likhi di every element of a set belongs to that set. The symbol this used to show that an element belongs to the set. Delta ki manga the set was ahato ko che set manga de collection tawao ya de collection tamang set wayo was pa set ki chi dan na saprati di de tamanga element of the set wayo ya tamanga member of the set wayo. Set ke chisadana pratai data element of the set way yawata member of the set way arkan chota mungau da the set arkan di delta the set a arkan 1 2 3 4 5 dadi delta the set b arkan a small b small c or small d di delta set manga gaste de set a having element 10 5 35 no padi set ki jam sardre element 10 de 15 de aw 35 de manga dada se wele shu chi 10 belongs to a da 10 chi de element 10 da da set a sara taluq sati da 10 da set a member de wole zaka chi set a zama sara da zama sara set a de us pa de set a ki kam kam element 10 de no zaka manga da khabar kaw chi 10 belongs to a da shan 15 belongs to a 35 belongs to a khudal te example ma aur kade 5 does not belong to a dal tab ka de set ke zau gura ma no de set ke 5 nishta che nishta no waile shu che 5 does not belong to a 5 the set a member na de 5 the set a sar taluq na sati da kam mathematical symbol che de tamanga bya does not belong wayu chikala mang da belong da notation wuku lage dal tamang waile we da da belong da para mathematical symbol de chikala pa de bandi line nashi no de ta bya mang sawayu does not belong no 5 chide da da set a member na de no kam element che da set member ani ya da set arkani no da bya mang pa mathematical language ki da si luku che 10 belongs to a au kam element che da set a member nahi no aga bhi apa mathematical language ke liye kale kigi da se 5 does not belong to set a us bal zam sare over quota topic te chage ta manga cardinality of the set wayu cardinality of a set us cardinality mung sa wayu cardinality of a set no dalta yo over quota on the definition the cardinality mung likhle de the cardinality of a set shows the number of elements of the set. For example, cardinality means the set. Che pa set ke sumra members di. Pa set ke the members tadad tamanga da daghi set cardinality wayu. For example, the example number de wazahat dir khawshi. For example, set A having element 3, 6, 9, 12 ata usta mawlu chi set am one denote ki bas bande pa capital letter of English alphabet sumra set chi maghi tazam pa discussion ki razi pa nuru lecture ki razi no paghi ki bahum manga inshallah set chi da denote ko bas bande pa capital letter of English alphabet aw da de elements pa bas bande denote ki gi pa small letter of English alphabet aw ta usta mawchi elements ta aw pa set ki chi dan saprate da de elements si ya da de members si bahar hal mang razu da de set cardinality guru chi da set a cardinality let is da no pa de set ki kata us kaun kai jo da de element sumre di pur element ti kana 1 2 3 4 no da de set a cardinality jama sar sa shwa pur the cardinality of set a is pur that is number of elements in set a
is equal to 4. But set A is the sara salur elements thi padi waja the set cardinality zama sara 4 da. No cardinality ap a set mung set hoayu pas set ke the elements tadad ka pas set ke salur elements hi judagi cardinality 4 da ka elements pa ki 5 judagi cardinality 5 ta padi tarika. Yobal simple example manga gaste de set B. Set B having element small a, small b, small c. The cardinality of the set B is 3. The set B delta cardinality is a masara sarala 3. Wali zakachi the set B the elements te that zamasara sade 3. No delta mungwele shu chi number of element and set B is equal to 3. Baral delta misprint shu the 3 likal wadi. No delta ki zamasara the set B cardinality sarala 3. Dagashan sang chi the set A cardinality ragiliwa aga 4 wa. دغشان د سیټ بی کارډینلټی زموږ سره 3 شو نو د دې دوه اگزامپل نمو ته دا پته ولګی دا چې کارډینلټی اف ا سیټ څه ته وایو نمبر اف ایلیمنٹ ان دټ سیټ په دغه سیټ کې چې څومره د ایلیمنٹ تعداد ده نو دغه تعداد د دغه سیټ کارډینلټی ریپرزینټ کوي پوه شو بچو دا زمونږ اولنې لیکچر او د سیټ ډیفینیشن او په دې کې زموږ سره چې سیټ مونږ څه ته وایو ټیک تا بیا The set definition awal mangao ko che set sa tawayu bia element of the set la mangralu che element of set sa tawayu aw falast ke mangralu the day lecture cardinality of the set no pa day lecture ke pa first lecture ke dre sample topic mang discuss kral definition of set element of a set aw cardinality of a set the day lecture sa related manga sa MCQs ta sulab yadar kaw landi da salur MCQs di multiple choice question di da bata su read kai padi ki chikam tick options di da tick options ta bata su na khaw kai da ho zamang sara de dre topics are related four MCQs di ta su kate shai da salur MCQs di da de dre topic un sara related da MCQ first MCQ de ta su bai read kai zam pa discussion ki dara gale de padi four possible answers ki chikam correct answer aghi tab bia tasu na khakoi ab tasu mark koi tik de ji aw inshallah next lecture ba bia zamung sarai types of set representation of set inshallah next lecture ba zamanga da da mutaliqi tik de ji allah hafiz